wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ajis Tubuji dari kelas 11 TKR 1. Saya akan menjelaskan electrical wiring diagram, form, dan reverse link. Oke, Kak. Dari baterai menuju ke fuse horn 10 ampere, lalu terbagi menjadi dua. Yang pertama ke terminal 86 relay horn dan kedua terminal 30. Lalu terminal 85 menerima arus dari 86 diteruskan ke horn switch. Terus terminal 87 diteruskan ke horn. Lalu kembali lagi dari baterai ke switch, lalu ke fuse IG back 10 ampere diteruskan ke reverse switch. Dari reverse switch terbagi menjadi dua. Pertama untuk reverse rear combination leg LH dan reverse rear combination leg RH. Dari baterai ke fuse stop 10 ampere, lalu ke stop light switch, lalu ke stop real combination leg LH dan real combination leg RH. Terus dari baterai ke fuse tail 10 ampere masuk ke leg control dan terbagi menjadi dua. Untuk yang pertama tail from leg LH dan from leg RH, dan yang satunya lagi terbagi menjadi tiga. Yang pertama untuk real combination leg LH, listen shape plate lamp, dan tail real combination leg RH.